benar ya hari om lo kiki kena kul kena puno sadar kau video tuh iya sama juicy juicy karena itu apa saya sudah bawa kau lagi sih lo bapak so panen buku sih ya হা সাফা হয়ে আছে এয়া মোৰ ভিনি অলপ পিছত খাদ্য খোৱা দিয়া হ'ব আৰু কি হে আঠা আছে সকলোৱে এয়া লগালে ন পানী লগাই দিলে আৰু আছিল এয়া তাক কাটিলে কাটিলে কাৰণে এটা বেণ্ডেজ মোৰ হাত প্ৰায় থাকে এনেকৈ হেনি প্লাছ মানুহজনীৰ কাৰণে মহাইল ভৰি মহাইল খোজকাঢ়ি কৰি কাৰণে হিৰত খোজকাঢ়ি দিলে এতিয়া হা চাফা হৈ আছে এইফালে আমাৰ ভাত বনি আছে ভাত মানে কি আৰু পানী গৰম হৈ আছে চাউল দিয়া নাই এতিয়ালৈকে চাউল দিব আমাৰ বাহিৰে এটা চাহ খাই বুলি ৰাতিপুৱা একো খাই অহা নাই চ' ধৰক চাহ খাবলৈ পঠাই দিছোঁ আমি এই চাওক মানুহ হাবুঙত পূৰা মানুহ কিমান চাওক ধেমাজি হাবুঙত মানুহ পূৰা চবফালে মানুহ ভাত বনাবলৈ জেগা নাইকিয়া হৈ গৈছে একচুৱেলি দেওবাৰে বহুত মানুহ হয় ইয়াত মাংস কাটিব এতিয়া মাংস কাটিবলৈ হাঁহটো চাফা কৰি হৈ গ'ল পূৰা সম্পূৰ্ণ এতিয়া কাটিব ইয়াত খানা চানা বনাই আছে মহালপতি চাউল ইয়াত দিব লৈছে শালপতি চাউল কুমাৰ কাটি হৈ গ'ল এবাৰ আজি আলু কাটিব লৈছে আজি কিন্তু তামাম কাম কৰিছে শালপতিয়ে আজি প্ৰথমবাৰ দেখিছোঁ সেনেকৈ কাম কৰা চব্জি মাইকী মানুহ কাম কৰা চব্জি আলু কাটিছে আজি চব্জিটো খাই ভাল লাগিব যেন পাইছোঁ ধুনীয়া আলু কাটি হ'ল চব্জি কাটি হ'ল এনেকৈ মাংসটো কাটি হ'ল এই পেটুখিনি এতিয়া আমাৰ জলদস্যু নাটকখনৰ কাৰণে মেইন এক্টৰটোতো আমাৰ জলদস্যু নাটকখনৰ মেইন এক্টৰ আপোনাৰ জানেই কোন হয় তাৰপিছত এইটো আমাৰ ছেকেণ্ড এক্টৰ মানে একদম ফিমেল এক্টৰ মানে এক্ট্ৰেছ এইফালে এক্টৰ এক্ট্ৰেছ চাকনা চাকনা হ'লে আমাৰ জলদস্যু নাটকখন হয় এয়া ভাতটো ভিনি ভাতটো চাওকচোন চাইছিলে ভাতটো লোৱাবলৈ একো বস্তু লাঠি নালাগিল ন হেতা চেট নানিলে চাগে ন বহি আছোঁ মই কাম চাম কৰা নাই আজি নকৰোঁ আজি অকল বহিয়ে থাকিম আৰু ব্লগ বনাম বহিম আৰু খাম যিহেতু মই আজি ড্ৰাইভাৰ হৈ আহিছোঁ চ' আৰাম অকণ লাগে ড্ৰাইভাৰ হোৱাৰ কাৰণে আকৌ যিহেতু গাড়ী ড্ৰাইভ চলাই যাব লাগিব সেইকাৰণে মই আৰাম অকণ লৈ লৈছোঁ চাই থাকক ভিডিঅ'টো শেষলৈকে আৰু কি কি কৰোঁ নকৰোঁ দেখাই থাকিম আপোনালোকক যিমান পাৰোঁ দেখাম আপোনালোকক অকণমান তেনে এণ্টাৰটেইনমেণ্ট কৰিব বিচাৰিম চাই থাকক ভিডিঅ'টো শেষলৈকে পৰিৱেশটো বৰ ধুনীয়া লাগিছে ধুনীয়া মাজত ধুনীয়া ধুনীয়া প্ৰকৃতি ভাল পায় হাবুঙলৈ আহিব পাৰে ধেমাজি যথেষ্ট দূৰ দূৰৰ মানুহ আহে ইয়ালৈ ডিব্ৰুগড় লখিমপুৰ তিনিচুকীয়া যোৰহাটৰ পৰাও আহিছে মানুহ আজি মানুহ আহি আছে এতিয়াতো বহুত সময় হৈছে এতিয়াও আহি আছে এঘাৰটা বাজিলে তথাপিতো মানুহ আহি আছে যথেষ্ট মানুহ আহি আছে দেওবাৰে বহুত মানুহ হয় ন হাবৰিয়াত এনে আনবাৰত ইমান মানুহ নহয় কিন্তু দেওবাৰে চানডে যেতিয়া বছৰ বন্ধ থাকে সেইকাৰণে বহুত মানুহ হয় ইয়াত যদি আপোনালোকে আহে মনৰ ইচ্ছা পূৰ্ণ কৰিব আহে তেতিয়া আপোনালোকে দেওবাৰে নাহি বেলেগ দিনা আহক যিহেতু দেওবাৰে মানুহ যথেষ্ট হয় আপোনালোকৰ মনৰ যোনটো ইচ্ছা থাকে কাৰণ দেওজনক ক'বলৈ আপোনালোকৰ লগত অসুবিধা হয় মানুহ যথেষ্ট বেছি হয় চ' বেলেগ বাৰত আহিলে আপুনি নিজৰ আপোনাৰ মনৰ ইচ্ছাটো ভালকৈ পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে যোনটো মনৰ আশা সেইটো দেওজনক জনাবৰ কাৰণে বেলেগ এজন বাৰত আহিলে আপোনালোকৰ সুবিধা হয় আজি আমি যেতিয়া মন্দিৰ ভিতৰত গৈছিলোঁ যথেষ্ট মানুহ আপুনি নিজৰ মনৰ কথা ক'বলৈ অসুবিধা হৈছিলে মানুহ যথেষ্ট আপোনাৰ বনি আছে হাঁহৰ পেটুটো পূৰা চাকনা চাকনা বনাৰ পিছত আমি খাব লাগিব আৰু লাহেকৈ এখন জলদস্যু নাটকখন আৰম্ভ হৈছে পায় আমাৰ এই শালপতি প্ৰথম সূত্ৰধাৰ
patul ise betul ha iya baru ya boleh sama sakna hinan dia tutup tuh deh hai wadia. Oh, ini kok yang mau makan itu? Ini kok sih? Halo, drinking and smoking. Drinking and smoking is injurious to health. Oh, ya, kami kok ini kok mau jalan solo ini? Ini kok itu deh? Apa lagi buji pak ini buji pak sih? Saya dia aku, hai aku itu. Mana soal jenis ulang kan mukon. Hello. Amar, karena kayak pra, mat kayak komplit hegel. Dia bosu udah sama aku itu. Jadi next, kurma beli kuat dia hilang kabelnya dekat tuh. Sama aku pak, kami beli itu dolarin. Jadi jika kami khayal saja, kami dunia kita sabah kau jadi sama diet to, sabah kau jadi sama dunia kau. Nah, manu pay, tuh manu khayal hegel, komplit hegel manu lagu. Pay manu itu mondi, amar khayal hegel, khayal mili dia kami, lah hegel golol jam, tak ada mana. Kita amar sabah kau jadi sedih se, grow musim mungkin satu kulit lu, sabah kau jadi khayal mili hegel. Jadi jangan kami di sini kita sama koi sejam, koi sekarang koi sejam. Jadi next break party ahilu, kabur lupa ibu jangan kami di sini. Actually kami jangan tuh nama nih jangan jadi kami sama koi jadi sama itu. Di sini kau posisi sini bilang, ini bilang bahasa thakil ya kabur nuara bahasa bilang thakil ya mungkin grup guru asal jadi guru asal jadi grup kah sejam. Tapi jadi, baki bilang sama jadi sejam kami di sini kita sama koi sejam. Mandi pas lu mau hidup sah kayak mau nyuhon gate kan kiri dunia lagi sih ya pura dan lagi lagi sih dan zairul hiburul hiburul lon cila sih view dia pura so jadi sah hal lagi sih dekhi ya pura musola jam gate kono betul le sola ya tau mana sih lu kan ibarat sah mama bos tuh hamura sih kami kamera ya pura jam ya hari ini tuh enaknya pakai kau ilu. Next aku Sunday, kami beli kita dekat jam. Sama pahilah jadi waktu mata mata Sunday, kita jadi blog bukan pas sama, jadi hamoi pa, bonam. Iya, mana gua sok pray, pray gua mana kaya gua hekoi sih. Jauh orang kau ni jenjo juga le, kaya mana hekoi sih pray, amal kaya hekoi. Gomukhi hoise. Jaga tu, apna kulit tu lop biar hujan so plastik bilang, bihak koy apna kagus bilang nuzul lalu plastik jumla glass saja bilang jual saja bu. Jadi kulit tu sapa hujan ke? Ya itu terus tu glass ni ke pelatuh bisa, ni ke tu bulukam nukul apun lage. Yat buli noh apun lage jodoh kalau piknik jadi khawo jaya, tiada apun lage piknik pas jaga apa piknik spot tu, mantu tu sapa hujan kalau apun kulit tu halu hujan ke? Sapa hujan apun apun lage nuzul naisu, jadi itu kama apun lage bulukam nukul ya. Ibulak sok. Nak sapa letera kaya sese, nak jaga next time amnya kau amiye khawol ibu, so apun lagi rukam rukam nukori ibu. Jangan pada nak jaga tu sapa kau ibu bisa ibu apun lagi polbiak tu sapa kau itu le, nesa itu sapa kau le apun lagi nizer halo. Belak plastik, dikeh kau apun lagi, apa kau nak kita hilap pat, kolpat itu ibu lagi kolpat tu, jadi tu adil kolpat populer buat tan.